Rekomendasi soundbar terbaik 2023, saksikan suara bombastis. Mendengarkan musik atau menonton film tentunya kian menggugah jika diikuti performa audio yang memukau. Maka dari itu saatnya kamu berpindah menggunakan soundbar, sebuah perangkat audio elektronik berdesain minimalis dengan performa suara fantastis. Produk ini sedikit berbeda dibanding home theater. Lebih ringkas dengan hanya 1 atau 2 perangkat saja. Secara umum, soundbar ideal untuk mereka yang memiliki ruang atau rumah yang kecil. Keluaran suara pun lebih terfokus dibanding home theater yang menggelegar dan menyebar. Kami telah merangkum rekomendasi soundbar terbaik berkualitas yang kami ulas secara singkat. Berikut brand soundbar bagus berkualitas yang terbaik menurut kami. 1. Samsung Soundbar HW-B650 merupakan salah satu keluaran soundbar terbaru dengan teknologi terkini yang sudah pasti peningkatan performa dibandingkan generasi sebelumnya. Suara 3D yang dihasilkan dijamin mampu membuat pengalaman menonton atau mendengarkan musik, bahkan bermain game, menjadi lebih maksimal. Tidak perlu lagi speaker tambahan untuk suara yang fantastis di rumah. Menggunakan soundbar berkualitas tentu akan meningkatkan pengalaman menonton film, mendengarkan lagu, hingga bermain game, menjadi lebih hidup. Perangkat ini menjadi pilihan tepat dengan Dolby Atmos yang menciptakan suara 3D yang realistis. Sementara itu, DTS Virtual X akan meningkatkan suara yang kamu dengar tanpa menggunakan speaker tambahan. Samsung Soundbar HW-B650 merupakan soundbar 3.1 yang baru dirilis tahun 2022. Jika kamu penggemar film action dengan berbagai adegan laga, maka tidak salah lagi untuk menggunakan produk ini. Demikian juga saat kamu memutar musik. Suara yang dihasilkan akan sangat jernih dan jelas. Kamu bisa mendengarkan kalimat dalam lagu ataupun musik latar tanpa ada kendala. Bluetooth multi-connection yang sudah ditanamkan dalam perangkat ini membuat kamu lebih mudah menghubungkan dengan smart TV ataupun ponsel yang kamu gunakan. Tentu akan membuat kamu lebih nyaman mengendalikan apa yang ingin kamu dengarkan. 2. JBL SB150 tidak puas rasanya jika mendengarkan audio menggunakan speaker televisi. Maka dari itu, kamu perlu menambahkan soundbar ke Smart TV untuk menjadikan semua tontonan favorit semakin seru dan menyenangkan. Apalagi jika soundbar tersebut memiliki kualitas audio yang jernih dan mendetail mampu menghasilkan suara layaknya seperti di bioskop. Seperti halnya soundbar yang dihadirkan oleh JBL sebagai pelengkap audio untuk kebutuhan perangkat hiburan di rumah. Peralatan audio perangkat ini merupakan speaker yang memiliki bentuk minimalis dan modern. Terlebih produk ini telah dilengkapi dengan subwoofer, ramping dan memiliki kualitas suara bass yang kuat. Hal tersebut menjadikan soundbar JBL ini cocok untuk mendengarkan musik atau menonton film, yang bisa dihubungkan ke Smart TV untuk kepuasan keluaran audio yang menggelegar. Selain itu, perangkat ini dapat dihubungkan ke televisi melalui kabel maupun Bluetooth. 3. Sony HTS350. Siapa yang tak kenal dengan produk satu ini? Produk buatan Sony kerap dipuji atas kepiawaian dalam meracik produk-produk audio yang berkualitas, termasuk Sony HTS350 ini. Ditenagai dengan total output sebesar 320 watt dan subwoofer tanpa kabel. Soundbar ini mampu menyuguhkan performa audio layaknya di bioskop. Apalagi dengan teknologi surround sound virtual yang membuat suara lebih dalam. Unit subwoofer yang mendukungnya juga begitu bertenaga. Itulah juga yang membuat banyak yang menganggap produk ini sebagai home theater sederhana tapi bertenaga besar. Layaknya soundbar umum, bentuknya yang ramping memudahkan penempatan di mana saja. Bisa di atas TV, di bawah TV di dinding, atau ditaruh di atas meja.
Dengan alat ini, kamu tak perlu menggunakan satu set home theater demi mendapatkan pengalaman yang fantastis. Sony memang merek ternama untuk urusan elektronik, termasuk soundbar. 4. Yamaha YAS-105 Soundbar Yamaha YAS-105 merupakan soundbar berkualitas yang telah dilengkapi dengan teknologi modern. Kamu bisa dengan mudah mengoperasikan soundbar hanya dengan sentuhan jari lewat aplikasi di ponsel atau tablet. Selain itu, speaker bergaya anggun dan elegan ini mengaplikasikan teknologi surround air ekstreme untuk menyajikan sensasi musik yang eksklusif dengan 7.1 channel surround sound. Sambungan ke TV pun dapat dilakukan dengan mudah. Cukup satu kabel saja yang menyambungkan keduanya. Produk ini memiliki dual built-in subwoofer, membuatmu dapat menikmati dengan jelas suara bertenaga. Rancangan desainnya sudah dibuat sedemikian rupa sehingga cocok ditempatkan di mana saja. Hal modern lainnya adalah perintah suara. Layaknya menggunakan Google Assistant, serta adanya konfigurasi suara berdasarkan audio yang didengar. Entah itu film laga, olahraga, ataupun sekadar konser musik. 5. Bose 500 Soundbar bagi kamu yang menginginkan sensasi mendengarkan musik yang premium, saatnya memilih Bose 500 Soundbar. Produk berdesain ramping ini menggunakan modul bass Bose dan speaker Bose Surround untuk keluaran audio yang menggelegar dan bombastis. Tak hanya itu, soundbar berdesain ramping ini pun sudah dilengkapi asisten suara built-in, seperti Alexa dan Google Assistant serta fitur-fitur canggih lainnya yang dapat menolak kebisingan. Mainkan layanan musik terintegrasi seperti Spotify, musik player standar, dan suara dari aplikasi apapun melalui koneksi Bluetooth atau Wi-Fi. Jadi selain untuk televisi, kamu bisa menggunakannya untuk tablet, smartphone, laptop, sampai ke komputer. Kontrol menjadi mudah dengan 3 cara berbeda untuk mengelola apa yang ingin didengar, yakni ada suara, aplikasi Bose Music, atau remote control. Inilah rekomendasi-rekomendasi terbaik menurut kami. Jadikanlah video ini sebagai panduan bukan acuan. Terima kasih sudah menonton dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jika kalian memiliki pandangan yang berbeda silahkan tulis di kolom komentar.